przeleciały dziki z górki. Musiał być on im na drodze. Szczęście, że na jednej nodze, na ostatnią chwilę zwiała, bez ran większych swego ciała. Ale dziwnie taka blada. Mamo, zrób coś, ja cię błagam. Wchodzę z cicha, a tu zgrzyt. Klamka mocny ma dziś chwyt. Puścić nie chce, więc drzwi pcham. Czyżby nadal dzik był tam? Co nie wybiega, w drzwiach czyha? W strachu prawie nie oddycham. Lecz cóż robić? Twardo gram. Dziku, znaj odwagę mam. Każda mama strach pokona, prędzej skona, jeśli nie. Lecz na skórce od banana wpadam nosem w coś, czy śnie? W coś, co dłużej tutaj stoi, bo się pralki bardzo boi. To skarpeta, niesamotna, druga z trzecią zwisa z okna. Inna wpadła do kanapki, która pleśni białe łatki zapuściła na obrzeżu. Nie ma jej już na talerzu, bo się zgubił gdzieś po drodze, wśród zamieci na podłodze. Nuty, buty, rolki, paski, puszki, kruszki i opaski. Resztki jabłka i papierki, zęba śladem w nich cukierki. Kubki, tubki, soku stróżki, miski, szczotki i poduszki. Jeszcze z lampy kot zjeżony w dzikim miałku na mnie skacze. Czyżby prądem porażony? Boże, zaraz się rozpłaczę! Miała rację moja córka, już niezbite mam dowody. Nic znanego mi z podwórka nie narobi takiej szkody. Tylko tajfun lub tornado. No, lub jeszcze dzików stado.